Welcome to today Fresh Manna. Prayer is key. Mark 11:24. Na this make me tell una say anything wey una pray and ask God for, make una believe say una don get am and e go be una own. Prayer na one of the greatest gifts wey God give human beings, but na still one of the most misunderstood spiritual disciplines. Generally, prayer na to ask for favor with seriousness and sincerity. But for believers, prayer pass just request. Na lifeline of our relationship with God. Na communication with the Creator, divine dialogue where we dey talk and God dey answer. Many times, we dey treat prayer like one-way phone call, forgetting say God want to talk to us too, as He promise for Jeremiah 33 verse 3, when He say if we call am, He go answer us. Prayer na worship. Na when we dey hail God greatness, confess our sin, beg for mercy, stand in gap for others, and thank am for Him goodness. Na believer posture of dependence, humility, and trust. Ephesians 6:18 command us make we dey pray every time, because prayer no be option, na key for survival, strength, and spiritual victory. We dey live for world where Satan and him agent dey always dey block God plan for our life. Daniel 10:10 to 13 show how demonic forces fit resist answer, delay breakthrough, and block deliverance. Na why prayer be key. We dey inside spiritual warfare, dey fight invisible enemies wey human strength and natural weapon no fit handle. To overcome, we must remain connected to supernatural power, presence, and authority of God. Prayer dey activate heaven army. Prayer dey call divine intervention. Prayer dey release spiritual forces. Even Jesus pray. Mark 1:35 show say him get up early to seek the Father. And Hebrews 7:25 remind us say him still dey pray for us today. If Son of God pray, how much more we? Prayer no be dry religious ritual, na necessity. We dey pray about everything: our needs, desire, pain, fear, family, community, and future. Angels dey assigned to work on our behalf, but na prayer dey send them go the assignment. Power wey prayer generate na wetin dey scatter enemy plan. Bible full with testimony of victory wey come through prayer. Jehoshaphat pray when Moab and Ammon surround Judah, and God come give them supernatural victory for 2 Chronicles chapter 20 verse 6. Elisha pray for the Shunammite woman pikin, and the pikin come rise from death for 2 Kings 4:32 to 35. Peter pray for Dorcas as she come back to life for Acts 9:36 to 42. Through prayer, we dey invite God enter our matter. We dey seek him direction, intervention, and him will. Prayer dey keep communication line open between us and our commander, the Lord of hosts. Na ongoing fellowship, continuous connection with the living God wey dey hear and answer prayer, as Psalm 65 verse 2 talk. Nothing dey move God hand like prayer. James 5:16 say prayer for righteous person get great power and result. Prayer dey change things, but more importantly, prayer dey change us. E dey align our heart with God heart and position us to receive him promises. 2 Chronicles 7:14 show ingredients of effective prayer. We must truly be God's people, meaning say people wey dey carry him name upon them, wey na him fit call upon am. We must come with humility, because proud heart no fit pray effectively. We must seek God face, not only him hand, because relationship dey required. We must repent and turn from sin. Confess and turn away from sin na compulsory thing for God for our prayers to dey answered. Beloved, whatever you do, continue to dey pray, continue to dey seek, continue to dey knock. Prayer na key, prayer na power, prayer na partnership with God, prayer na believer greatest weapon and greatest place of intimacy. May the Lord strengthen your spirit of prayer and deepen your hunger for him presence. Pray, reflection questions. For which area of my life I don dey treat prayer like last option instead of first response? Wetin I fit do practically to build more consistency and intimate prayer life? How understanding spiritual warfare dey change the way I take approach prayer? Make your prayer today come be, Father, thank you because you don assure me say you dey hear and answer when I call. Give me the spirit of prayer. Teach me to pray without stopping, with humility, faith, and perseverance. Strengthen my desire for your presence and help me remain connected to you for every situation in Jesus' name. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and touch lives. You fit support us by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh MD4. For WhatsApp na Fresh Manna channel. Or blogger.com na Fresh Manna. You fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.